Come on, shit. Megan Ford. Hey! Let's go, coach! Can't guard you! He's small! He's small! Hostiling! Yo, yo! Trættur! Trættur! Horfðu fokkin auðin á mér. Horfðu auðin á mér. Sorry, ég fokkin drast þig. Fokkin glemt bubba. Shit! Lemon master! Hann hrættur! Hvað í gangi? Nú maður tegðu eitthvað hrættur! Hann að kúki í sig! Yo, what are those? Yo, what the... Yo, róa þeir, sko! Steini! Leifti því, maður! Oi! Já, haldt ára trestuglansvíni! Haldt ára trestuglansvíni! Já, koma svo! Ha? Trestuglansvín! Tukka langt saman! Hey! Koma! Já, va, va, passa, passa! Persú, persú! Aldrei, aldrei! Fokkin lélu! Oi! Koma! Det vittla! Ja, ja! Ha! Så hoppa han av, men det ikke deg som fucker vittla! Deg vi fucker det! Come on, man! Hva det fucker deg, man? Shit!